GPS mode. Fly. Minyak banyak, jadi baterai cepat habis. Kita coba tes terbang lagi, guys. Ngecek kali Tanggul banjir enggak ya. 28 meter, guys. Kita tinggiin lagi, ayo naik. Cepet amat ya baterainya. Apa belum kena isi apa ya? Oh, baterainya tinggal segitu ya, guys. Jarak berapa kira-kira ya? Kalau lurus terus ikutin kali bisa sampai Roxy. Mau ke kali Tanggul, guys. Banjir, guys, kali Tanggul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kereta tuh jalan tuh.
27 jemaah Baitul Ihsan. Mohon kehadirannya. Baru sebentar doang guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Return home. Iya. Ya ada gak kolam adek? Kolam adek di mana? Ini ntar di sini nih. Itu udah kering. Down. Baterai cepat habis balik guys. Dek turun dek, turunnya dek. Ada suara ke pengajian ya. Dek, dia turun dek. Return home. Oke, kita turun. Kita dulu. Baterai habis mungkin. Biasanya